Oke, sanak, baliak lo di Pakureh Duo liak. Kami ari ko ka bakureh lo liak, ka manjapuik barang-barang ka Payakumbuah. Untuak itu, sanak-sanak buliah ikuti kami, buliah ndak. Tapi jan lupo like, komen, subscribe-nyo. Dah, kami ka pai lu. Yo, ciao. Ciao. Mana kamera? Kang. Go! Ciao, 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 ciao. Yo, go, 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 go. Go Payakumbuah, go Payakumbuah. Go, go Payakumbuah. Go, go Payakumbuah. Padahal masih tibo di Simpang Soda. Luruihlah jalan Payakumbuah, babelok jalan Kayu Jati, di ma hati indak kan rusuah, ayam den lapeh, ai, ai, ayam den lapeh. Mandaki jalan Pandai Sikek, manurun jalan ka Biaro, di ma hati indak maupek, awak takicuah, ai, ai, ayam den lapeh. Sikua cabang, sikua capek, saikua tabang, saikua lapeh. Tabanglah juo nan ka rimbo, ai lah malang juo. Pagaruyuang Batusangka, tampek mandaki dek urang baso. Duduak tamanuang tiok sabanta, ai, takana jo ai, ai, ayam den lapeh. Den sangko lamak nasi tuai, kironyo tatumpah kuah gulai. Awak ka pasa alah usai, oi lah malang den ai, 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 ayam den lapeh. Bilo sajo ku tak seharum bunga mawar, tapi selalu ku coba tu mengharumkanmu. Biar saja ku tak seelok pagi sore, tapi selalu ku coba tu mengindahkanmu. Merah putih teruslah kau berkibar di ujung yang tertinggi di Indonesiaku ini. Merah putih teruslah kau berkibar di ujung yang tertinggi di Indonesiaku ini. Merah putih teruslah kau berkibar, ku kan selalu menjaga. Ku kan selalu menjagamu. Yo, sanak, lah tibo di Payakumbuah. Ku kan selalu menjagamu. Jalan rancak, yo hoi. Yo, sanak, kini wak lah tibo di Payakumbuah. Ka manunggu kawan untuak manunjuak jalan ka ma lai? Ka Taram. Ka Taram. Jadi, sambia manunggu, Yo, itulah. Luruihlah jalan Payakumbuah, babelok jalan Kayu Jati, di ma hati indak kan rusuah, ayam den lapeh, ai, ai, ayam den lapeh. Kama, coy? Di Ramayana tibo ko mah, awak siko lai jalan utang ko. Ah, nan kaki no lai, Taram kan jauah kaki ni tu. Ndak lah. Hah? Dakek lah dari Ramayana, Taram. Yo, tapi oto pick up boleh. Oke, sanak, kini awak lah tibo di tampek Mister Bean. Saatnyo, hujan, hujan. Saatnyo bakureh. Bakureh. Takana jo ai, ai, ayam den lapeh. Den sangko lamak nasi tuai, kironyo tatu. Yo, sanak, kini kami lah tibo di rumah. Tadi lah siap maantaan barang-barang anak KKN tu sadonyo, sempat lo tasasik, sagalo macamnyo, halangan dan rintangan kami lewati. Kini alhamdulillah kami lah tibo di rumah. Untuak hari ko cukuik sampai di siko. Jan lupo like, comment, subscribe-nyo, itu nan paling paralu bana. Subscribe, subscribe sanak, subscribe. A guno mansubscribe sanak, bia satiok ado video baru, ado pambaritahuannyo ka YouTube channel sanak. Jadi, samakin sanak, samakin banyak sanak mansubscribe, samakin banyak video yang kami hadirkan. Semoga sanak terhibur. Yo, sekian dari kami, Pinang Dibalah Duo. Ciao.